Saiyúm añára uggúa zubanor mazé dui dhoilla gona táke. Zeén néki Ingilícor mazé one, two, three baade first, second, third. Bormísor mazé ti, ni, tuñg baade pathama, dutiya, tatiya. Bangalar mazé ek, dui, tin baade forthóm, ditiyo, titiyo. Héndilla añára Ruáingga zubanor mazé pathama, dutiya, tatiyar bodolat mazé hondilla gona za ennánoré saiyúm. Ekhóm, a efór ka ek, á ofór ma óm, ekhóm. Duiyóm, dá ufór ya dui, á ofór ma óm, duiyóm. Tinóm, tá ifór na tin, á ofór ma óm, tinóm. Sairóm, sá ofór kinneya ra sair, á ofór ma óm, sairóm. Fañsóm, fá ofór na hunná sa fañs, á ofór ma óm, fañsóm. Sóom, sá ofór théla só, á ofór ma óm, sóom. Háñtom, há ofór théla na hunná ta háñt, á ofór ma óm, háñtom. Añctoóm, á ofór na hunná ca añc, tá ofór to, añcto, á ofór ma óm, añctoóm. Noóm, ná ofór no, á ofór ma óm, noóm. Docóm, dá ofór ca doc, á ofór ma óm, docóm. Añára boóut kiyóttun buzónot noaáit fare, endilla ká bóli hoóiyoré. Añára tóile báfi sai. Añára óilam dé duwá koumor mazé. Uggúa óilde pathama, dutiya, tatiya gonoiya, areggúa óilde forthóm, ditiyo, titiyo gonoiya. Añára óilam dé duwá koumor mazé. Hétolla bóli añáráttu yó ekhóm, duiyóm, tinóm hoóiyoré gona foredde. Zeén néki Bangalar mazé forthóm, añára Ruáinggar mazé ekhóm, Bormísor mazé pathama. Bangalar mazé ditiyo, añára Ruáingga hotár mazé duiyóm, Bormísor mazé dutiya. Bangalar mazé docóm, añára Ruáinggar mazé yó docóm, Bormísor mazé datama. Toóu añára e duwá koumor mazé ze hétolla bóliyoré, añárár gona yó endilla wá foijjé dé. Añárár gona zodi ki endilla noódde óite gilé, añára ói ar oinno ekkán zagar manúic boni zaiyum dé hétolla bóliyoré, añáráttu endilla goríyoré, e torika loiyóre gona foredde, e abas ibá loiyóre gona foredde. Añára zodi ki e abas ibá loi nogonidde óite gilé, añára ar oinno ekkán zagar manúic boni zaiyum ói. Acá gorír onorá fottíek zone buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.